Po powrocie z awanturniczej wyprawy młodzieniec kontynuował edukację. Uczył się krótko w gimnazjum w Chełmie, a następnie w Olsztynku, gdzie w 1870 roku przystąpił do egzaminu dojrzałości maturalnego. Co prawda świadectwo maturalne Derdowskiego nie zachowało się, ale wiadomo, że naukę szkolną formalnie zakończył około 1870 roku. W Olsztynku nawiązał przyjaźnie z młodzieżą mazurską i zyskał opinię gorliwego patrioty. Jak wspominano, rozmawiał z nauczycielami Niemcami wyłącznie po polsku. Mimo nacisków rodziny, by wstąpił do seminarium, Hieronim zdecydował się na życie świeckie, czym rozczarował bliskich. W konsekwencji utracił ich wsparcie finansowe i od 18 roku życia musiał radzić sobie samodzielnie. Pozbawiony środków na studia uniwersyteckie, Derdowski podjął w 1870 roku pierwszą pracę. Wyjechał do Poznania, gdzie został pomocnikiem w znanej księgarni Mieczysława Leitgebera. Przez następne lata imał się różnych zajęć związanych z nauczaniem i literaturą.